Market Nega. Suscríbete en este canal, Durdaket Nega. Suscríbete en este canal, Durdaked Nega.